En já, það sem ég ætla að tala næst eru strengir. Strengir er sko eins og hræðilegt að vera að vinna með strengi í C og C++ bara yndislegt í Python. Já, það er hérna, Python býður bara óbúslega mikið að föllum til þess að vinna með strengi og svo náttúrulega að býða líka bara mjög öflug regex með þess að tölum örgla í næstu viku eða í lók þessar man ekki hvernig að það var dagskrá. Já, strengir í Python, ég var náttúrulega búin að fara í gegnum syntaxi með ykkur með þarna tvöföldu og einföldu gæsalappirnar og það allt. En ég var ekki búin að fara yfir neina föllurum sem maður getur beitt á strengir. Og fyrsta sem ég ætla að tala um inn. Strengir eru hérna iterable eins og listar, eins og allt sem við erum að sjá. Þannig að inn virkar líka strengi, en það virkar aðeins öðru sín. Inn virkar svo þannig að það leitar að hlutstrengi. Það leitar ekki að einu staki eins og til dæmis. Eins og í lista, við getum, ef við erum með listan 1, 2, 3, þá getum við ekki spurt, er hérna, þeir koma þrýr innli, þá tekur bara, er þessi listi í listanum? En ekki hvort að þessi hlutlisti sé í listanum. En með strengi virkar þetta öðru sig. Þannig að ef við segjum hello, komum líka góðu strengurinn. Það getum við spurt, er há eins, það er trú. Það er case sensitive, ég get spurt þess að litla há er ekki í strengnum. En ég get líka spurt er hello í strengnum. Og þá segja hann trú líka. Þannig að þetta er þess að leitar að hlut strengi. Hann leitar ekki að einum erum karakter eins og inn gerir með allt hitt. Já, svo hérna strengir eru read-only þannig að við erum ekki með neina aðferðir sem að breyta þeim in place. Þannig að allar aðferðir ef að það eru að breyta strengnum þá skila þær nýjum streng. Og það er rosalega algengt að maður gleymi því að hérna, segja á til dæmis skoðum hérna capitalize. Getur sagt hérna og capitalize setur bara fremstast hérna stafin í strengnum, gerir hana stórum streng. Og það er ofta að maður gleymi því. Maður hérna segir, á ok, ég ætla hérna capitalize string, en þessi að string er ekki búið að breytast. St breytist ekki, heldur ef ég vil breyta st, þá var ég að segja st er jafnt og st.capitalize. Þá ég skrifa bara breytuna mína með 9. En já, það er center, eldjust og erdjust, þetta er eitthvað sem ég notið alveg örugglega ekki. En hérna, þetta getur sagt center og svo kannski segjum 30. Þá miðjar hann strengin inn í 30 stafa streng. Þá segir þess að tekur hann strengin okkar og setur síðan bara bil fyrir framan aftan. Þetta er nota, ef við erum að prenta þetta ykkur svona ASCII töflur, þá er þetta mjög algengt að nota center og erdjöst og eldjöst. Það er alveg eins með að bara erdjöst setur hann hæra megin og setur síðan bara bil á undan og eldjöst bætir bara bilum aftali. Þetta er svona eitthvað sem maður nota reyð aldrei. En gott að veita. Já, capitalize title minnir mig að setja alla gerir aðna setji breyti fremsta stafni í öllum orðum í strengnum í stóran staf. Nei, það er ekki rétt. Nei, title segja, já, fyrir ekki. Capitalize gerir fremsta og title gerir, já, alla. Swap case, það sem sagt, bara breytir öllum hástafum í lágstafi og lágstafi í hástafi. Þetta er mjög sjaldan það sem við viljum, það sem við kannski notum meira er uppur og lower. Það er rosalega gott til þess að fá svona consistent, segjum að við erum að fá eitthvað input frá notanda og okkur alveg sama hvort hann sló inn stórt
hérna stóra stafi eitthvað staðar. Við viljum bara fá sagt, eitthvað sem að getur búið saman frá öllum notendum eða frá fleiri en einum notenda, þá getur við nota lower til þess að hafa allt consistent. Þannig að STFund er upper og við getum að nota upper í nákvæmlega sama tilgangi. Það bara, við verum að velja annarkort. STFund er upper, það breytir öll í stóra stafi og lower breytir öll í lower stafi. Sama hvort þið voru hástæður að lágstæður fyrir. Svo er alls konar tjekk til. Ég getur séð fleiri hérna. Það er is alnum, sem sagt, er alfanumerik. Já, alfa segir alfabetik, þá er sem sagt bara bókstafir. Decimal, þá verður það, já, þá verður eitthvað mjög absúrt munur og decimal og digit. Var annað þeirra þetta er já flott þetta bara virkar ekki En já, þetta er eiginlega sama. Annað þeirra er sem sagt, þetta er bara að tjekka hvort það séu tölur. Þannig að segir hann true og í stæð sem hann mun gera nákvæmlega sama nema annað þeirra með meiri einhvern UTF 8 stuðning. Þannig að þið seti til dæmis annað veldið þannig að sér UTF 8 karakterinn. Til fatta power 2 Tekki fengið hann bara ykkur þar There we go Ná Ef þessi is digit þá fæ ég true is decimal þá fæ ég false Hvað er hann sem að skiptir yngum mál Is identifier checkar hvort þetta sé valid sagt, hvort hann innihaldi bókstafi underscore og tölur is lower bara checkar hvort að stafin sé lowercase numeric en annað printable checkar hvort það hafi innihaldi einhverja non-printable stafi is space hvort checkar hvort það sé hérna white space is title, hvort að það sé title og svo frávís. Þetta er hérna, og upper er hvort að sé allt upper case. Þetta er bara svona check sem að við lesum okkur bara til um að við þurfum að halda. Við vitum bara að það er til fullt að checka. Svo er það hérna mikilvægur skipmanöndar. Það er split lines, join og strip. Þetta er það sem að 90% af því sem við gerum við stringi eru þessi fjögur. Plus hérna inn, kannski. En já, okkur erum að byrja. Split er algjör snill. Þar getum við tekið streng og þetta er bara útrúlega mikið nóta. Við segjum við streng sem er innihaldur mörg orð, þá getum við sagt hérna punktur split. Þá fáum við lista af strengin. Það er svona splittar á bil. Skoðum aðeins hérna split þannig. Hann byrjar hérna, hann tekur inn tvö keyword argument, sep, sem er default none, og ef það er none, þess að sep er það sem við viljum splitta á, þetta er stytting á separator. Þannig að við viljum, ef það er none, þá splittar hann á einhvern röðum af whitespaces sem hann sér. Þess að eins mörgum whitespaces sem hann finnir, þannig að það, gera það verkum að við setjum fullt af bílum hérna aftast, fullt af bílum fremst, fullt af bílum hérna, setjum hversu ekki bíl og new line, aðeins fleiri bíl, new line, bíl, þá mun nákvæmlega sama gerast. Sem er algjör snillt. Þú veist, hann bara ignorar öll whitespace á milli og splittar bara á þeim. Þannig að hann bara hámar það í sig og hendi. Hins vegar að við setjum inn til dæmis bíl hérna, ég ætla að splitta á einu bíli, þá fáum við fullt af svona tómum. Tómum, hérna,
heldur þetta, tómum strengjum inn á milli og svo fáið þið kannski eitthvað njúla. Og þið getum splitt á einhverjum lengri strengu og þið getum sagt, ég ætla að splitt á tveimubilum. Þá kannski, já akkurat, þá fáið til dæmis kað, þl, jóð saman. En svo fáið bara fullt af sulli hérna með. Okay, þetta alveg ótrúlega mikilvægt þar til þess að rita. Hitt sem er mjög þægilegt, oft þegar ég kannski skrifa ykkur einfalda config-fæla eða eitthvað, þú veist, ég að skrifa ykkur út, þá segi ég kannski, það kannski mér lista sem að lítur svona út, ég með ykkur að kennitölu og svo nafn, nonni, nonna, svona. Gunna, gunnu, dóttir. Þá byrjaðu því að ég ætla að kenna ykkur að sína ykkur annað fatt sem heitir split lines. Það hérna er svipað og split new line nema að já, það aðeins gáður með eitthvað svona new line aftast en greinlega höndlar ekki new line fremst. En já, það er líka Split lines höndla líka betur af því að new line eru mismunandi milli stýrikerfa, Windows notar, ennþá hérna, nei heldur hann ennþá. Courage to turn new line, til dæmis þegar new line í skrá. Þess vegna til dæmis hefur opnað ykkur skrá sem var búið til að Linux í notepad á Windows. Það kom alltaf línum þetta bara einu belgu við. Af því að hérna, hann býstu líka þessu courage to turn symboli. Þannig að þetta split lines, sérum það að fyrir okkur. Það er langbest að nota það. Þannig að það sem við s.split lines. Okay. Og núna langar mig að fá sem sagt bara, segjum bara tuplur eða lista, það skiptir ekki máli, sem innihaldur kennitölu og svo nafn. Ok, þá getur sagt hérna, það getur gert svona list comprehension, það getur sagt bara x.punktur, eða x.split for x in s.split lines. Ok, ég næstu því komið með það sem ég vildi. Nema að þessi á að ég splittaði nafninu líka, sem var ekki það sem ég vildi. En það, góð við það, ég get sagt þetta með splitt, ég vil að max split sé 1. Ég vil að splitti bara hámarki einu sinni. Og þá skiptir einmitt ekki máli þó einhver sem þriggja nafna. Þá kemur það líka hérna í 1. Þannig að max split er algjör snillt og já, að vita hérna með sepp að stundum í svona flestum tilhöldlega er nóg að nota bara split, bara beint, en stundum þurfum við að vera sniðu og splitta okkur ákveðu. Oft líka mjög algengt að við fáum svona eitthvað svona komma sepp er þetta lista, þá getum við sagt hérna split bara kom. Join er bara svona andstæðan við split. Það er oft það sem að mjög oft sem við notum join líka. Join, það tók mig svolítið tíma að venjast join af því að syntaxin er svo skrýtt. Join basically virkar þannig að við veljum okkur eitthvað string og svo segjum við join á eitthvað lista. Þannig að þegar við eitthvað lista stringum ég hefum bara þennan hérna fyrir ofan. Það getur sagt andstrik, join, li. Þá setur hann þennan streng á milli allra stakana í listinu. Og þetta til dæmis
segjum að við varum að búa til skrá. Já, þetta er mitt góða kundur. Segjum að við ætlum að, hérna, við ætlum að prenta út í skrá, hérna file. Svo segjum við hérna for í in range 30. Ætlum að segja hérna file.append. Já, gerum við þetta. File er eftir komið, hérna, bara komið strengur inn og svo segjum við hérna for in range 30 file plus saman sem bara kallum þetta line og svo plus str i plus i það er svona one based ok, þetta lítið file út já, hæ þetta sem njúlinni loki þá lítið skráin eitthvað svona út skilja allir hvað ég var að gera hér það sem ég bjó bara til tómastringin file, svo segi ég bara labbaði 30 sem í gegnum þessa líkju og ég bætti aftan við file alltaf strengnum line og svo setti ég inn bara númer eða töluna og svo new line aftast. Þetta er eitthvað sem við erum aldrei að gera því að við erum að fara að læra string formatting eftir smá þannig að þetta er eitthvað sem þið skulle ekki nota en bara því að við erum ekki búin að fara yfir hitt þá ætli ég að nota þetta til að sýna ykkur. En hvað er að þessu? Sjáðu eitthvað að þessu? Einhverjum sem finnst eitthvað ræða þessu. Ef við pælum að þessi tímaflækju, hver er tímaflækjan við að plus hérna bæta svona aftan við streng? Líma eitthvað aftan við streng. Þetta er þessi hratt eða hægt. Já, akkurat. Það er alveg hárrétt. Það sem að gerist hérna er að við þurfum náttúrulega upp bara file. Við getum ekki sagt bara file.append af því að strengir eru read-only. Þannig að það sem að gerist þá er að file, við erum að búa til nýjan streng sem þarf þá að labbi gegnum allan gamla strengin og bæta síðan nýju línu við. Þannig að þetta er orðið enn í öðru að gera þetta. Og þá eins og í öllum góðum sjónvarps mörkuðum, þá hlýtur verður þetta betri leik og hún er til. Þá búum við svo til tóma lista og við staðum fyrir að, já, lögum henni gegn, við staðum fyrir að segja plus saman sem, þá segjum við bara file.append. Þá pendum við þessu hérna. Og eini kostnarinn hérna er bara búið til alla strengir þessu þurfum hvort þeir að gera. Þannig að file núna er bara líkur listi, já, þá þurfum við reyndar ekki þurfum við að geta new line. Æ. Það fælur hann einhver listi og það sem gerir þá í lokin er að við segjum bara new line join file. Það er hratt. Þá rennum við bara einu sinni gegnum allt og límum allt saman í staðinn fyrir að fara ensinni gegnum allt og límum allt saman þá. Já, við getum prentað það líka, bara svona til að staðfesta þetta síðan saman skráa á það. Nei já, join er algjör snillt og strip er örgulega eitt af því mesta sem ég nota. Því að þið sáuð áðan, hvar var ég með þennan string hérna? Hérna hann. Ég er grannlega, við varum svo duglegur að setja alltaf hérna sléttan fjölda af bíl. Oft á tíðum fáum við eitthvað gögn sem eru svona. Þar sem við fáum, þú veist við, fáum aldrei, við lifum aldrei þannig heim með gögnin okkur sem við fullkomin. Því miður. Þannig að oft á tíðum fáum við eitthvað svona í hendunar. Þið eru með verkefni inn á Músek til þess að fjarlægja tómastrengi, þannig að þið getið notað það til þess að fjarlægja tómastrengina hérna þessum lista. Úps. Það sem við lögur að gera er að reyna að fjarlæga þessi bil henni kring, þau eru óþólandi.
Þannig að það sem getur gert þá að kalla hennan lista bara eitthvað. Lýr klassíkt nafn. Þá getur við sagt hérna x.strip for x in lit. Hvað gerir það? Ég þarf að þá hreinsar hann öll bíl. Hvort sem við byrja, eru fyrir framan eða aftan. Og þið sjáum við þess að líka, hann hendir út njúlefnum. Af því að hann hendir öllum bílum bara sem hann sér. Sett sem eru framst og aftast. Hann náttúrulega passar, hann skemmir ekkert engin bíl sem eru inn í strengnum. Lætur þau alveg vera, þetta bara bíl sem eru fremst og aftast í streng. Þannig að þið getið séð þérna að þau eru bíl, newline, tab. Svo getið sett hvað sem er hérna á milli og newline og tab og bíl. Og full walk-in, gerst ykkur bíl. Þau strippa þetta, þannig að hann tekur bara white space sem er fremst og white space sem er aftast. Allt hitt fara að halda sér. Og segjum til dæmis, segjum að við séum, eins og til dæmis við skrifum HTML. HTML virkar þannig að segjum bara það sem setja texta inn í P eða div eða eitthvað. Þá, þú veist, sama hvort þið gerir newline, fullta newline með fullta bílum, það kom alltaf bara eitt, kemur alltaf bara eitt bíl á milli texta, sagði því. Þið kannist við þetta úr þeir sem hafa tekið webforritun. Þannig að ég myndum okkur að þetta sé eitthvað texti bara úr einhverju divi sem sjá, það kemur eitthvað newline, það kom eitthvað auka bíl, það er eitthvað indenta hjá okkur að því við erum formatta HTML okkur rosa vel. Það kemur eitthvað newline og það kemur auka þarna. Og segjum við viljum bara fá strengin sem er bara upprunalegi strengur. Já, sorry, ég ætla ekki að gera þessan, ég ætla ekki að strippa hann. Ég vil bara fá strengin eins og hann birtist basically á vefsíðun. Þannig að alveg saman hvort þessi newline eða fjögur bíl eða hvað sem er, þá vil ég bara fá eitt bíl á milli. Hvað getið gert þá? Hvernig með það? Div, Það getum við sagt hérna, div.split. Hann splittar á öllu whitespacei og hreinsar allt. Ég hann bara hendir öllu whitespacei og splittar strengur niður á því. Og svo vil ég heita því hérna streng með því að setja bara eitt bíl á milli, en við svo verðum bara eins og að hefðbundum texti og þá er það komið. Þannig að allt svona öll textavinnsla og allt í Python er bara draumur. Já, og svo er hérna tvöföll, ég nota þetta eiginlega aldrei, það er find og index. Ég nota þetta bara regex eða þarf eitthvað að leita nema að það sé eitthvað mjög einfalt. Find það bara leitar eitthvað substring, það getur optionally gefa honum eitthvað stað til þess að byrja og enda og hann skilar bara lægsta index það sem hann er og mínus einum ef hann er ekki til. Index mínum að sé svipaðan ef hann standkastar villu ef hann er ekki til. Já. Akkurát, þannig að basically þetta er eins föll nema annað skila mínus einum ef hann finnst ekki og hitt kasta villu. Ósköp einföld. En já, strengir algjör snillt. Já, svo er það string formatting. Þetta er ein ástæðan fyrir því að ég vil að þið noti Python 3.6 er að það kom með þriðju leiðina til að gera string formatting. Ég sagði ykkur í byrjun að ég myndi sýna ykkur dæmi það sem að Python var svona inconsistent með sjálfum sér að það ætti bara ein og nákvæmlega ein leið til að gera hlutina og hérna eru þrjár. Þannig að upprunalega var string formatting svona í Python og þetta virkar ennþá. Þannig að þá, ég ætla bara að renna yfir þessi fyrstu tvær, svo ætla ég að tala, veit, ég vil bara að viti að þetta sé til, en því eigið að nota þessa. Já, til að byrja með þá var þetta svona svip á, hérna, print, ég man ekki hvað skipurinn heitir. Print F. Þá sem þetta gerir þið prósenta og S þýttir string, D fyrir decimal, F fyrir float og svo framvegis
Þannig að þið settu bara þetta allt inn í streng. Hérna settu þið prósentumarki í, sem þetta ef við vildi bara að vera streng. Þá er þetta svona. Það er bara að setja hann hérna allt sem eftir prósentumarkinu, setja hann inn í hérna í staðan fyrir strengi. Svo ef þið ætla að setja fleiri, þá eru þið að breyta þessu inn í túplu. Það virkar hérna Það var þetta fyrir túpla. Þá kemur það þannig. Ég ætlum ekki að nota. Svo fyrir nokkrum árum síðan, ekkert alltaf mörgum, þá ákvaðu Python menn, nei jú, þetta var til þegar ég var að læra með þér. Það er hans mörg ár síðan að þetta kom. Það er hérna að þetta er svolítið sérlegt og við viljum hérna búa til eitthvað format. Og format hafði marga kosti fram yfir þennan hérna syntax til dæmis að við vildum setja sömu breytin á tvisarinn í string þá eru þið endurtakana hérna í túplunni. En það var hægt að gera annað hérna í þessu tóni. En já, þetta er svolítið string format. En núna eru komin sér svona format strengir og þeir eru algjör snillt. Þeir hérna, já, þannig að þeir sem byrja á F, þetta alveg eins og munið rolstrenginni byrja á R, setjum við F fyrir framhaldstrengin. Og, já, það sem að gera þá er að ef þið setjum svona formatstreng, þá ef þið setjum slaufu svo inn, þá þýðir það að þeir að keyra í rauninni Python-kóða inn í. Þannig að ég get sett hérna bara 5 plus 2. Eða ég get kallað á fall sem ég er búin að búa til. Og náttúrulega ef ég með breytir sem heitir A og B, þá getur notað þær. Þannig að þetta er langþægilegasta leiðin til þess að format strengi. Alveg, sko. Og ég vil að segja ykkur það, þegar þessi leið var, ég var með kennara sem hafði bara lært þessa leið, þannig að þegar ég lærði á Python, þá var hann ekki, ég nenni ekki að læra þessa nýju, ég nota allt bara gömlu, þannig að ég nota allt bara gömlu, en ég er hættur að nota gömlu eftir að þetta kom. Þegar þetta er það mikil snillt að ég, Líka, maður man aldrei, ég var alltaf eitthvað svo efins með syntax með þessa, þú veist, myndan aldrei almennilega, ég myndi bara þetta, en þetta er svo straight forward að ég get ekki notað hérna. Ég verð að nota formatstring. En já, formatstring, það gildi alveg sömu reglur um hann og aðra strengi að þið geti verið með, þú veist, multilegna strengi sem eru formatstringir. Það er ekkert að því. Hvað er þetta? Næs! Þetta eru sem er næstir format sem ekki. En ekki gera það. Það er óþrjum. En það er hægt. Já, það er styrlað, en það er hægt. Já, þannig að formatstrengir eru leiðin til að fara. En já, þetta er samt meira heldur en bara svona setja hluti inn. Nú þarf ég að reyna að muna. Já, heldur getur gert. Já, þetta er strengur. Hvað er B var talað ekki? Já, akkurat. Einfaldur að gera bara með tölu, þannig að B var talað ekki, B er 99, þannig að þið geti gert hluti eins og 0 padda tölu. Þá bara setur hún 0 á undan. Þið geti líka held ég
máttu bara bíl á undan ef þeir sleppi núllunni hérna undan 5 og ég geti líka satt, ráðið hvar hún birtist þannig að það seti sama sem merki okay. ef það seti minnen þá færist hún í hérna, sem sagt byrjur hún hérna þannig að það kannski mikir ekki sens að hafa nulli með það voru alltaf að nartan að tala þannig að ég get ráðið þannig að byrja fremst í strengnum byrja hann að haftast í strengnum og ég held að sé hægt að láta miðju jafna ég man ekki syntaxin fyrir já Já, og hérna getum við sett hvaða fyll streng sem er, þannig að setjið x, þá setjum við bara x og færa hann lengst til vinstri, eða hægri, eða vinstri. Þannig að þið getið gert alls konar svona kunstir og það er ekki bara með tölur, held ég, held að þetta er líka virka svona. Ég get sagt sem sagt, ok, þessi strengur á að vera minnstakosti 10 stafir, hann á að vera vinstri jafnaður, sem sagt fyrir allt til vinstri og restin á að vera x. Eða restin á að vera bil. Og ég get sagt honum að vera allar hægra mín. Svona. Þannig að það er að gera alls konar kunstið með og ég þekki ekki helmingin á kunstanum sem að það er að gera með þessum formatstrengjum. En það er allan að gera margar svona töflur. Þannig að formatstrengir eru snillt og þeir eru glænýr, þeir komu í Python 3.6.